Alright guys, welcome back to my channel, Tension Daily. Lasi pini abang nanglitum aphan kosonsi gari vek nangji ma nangthanpo, lapen kosonsi gari drive nangji ma nanglitum aphan nangthanpo. Lasi non neli kedo ke neli methang hem si do. Lasi non abang ke, lapu abang ke, pini dak khirki do, anpar abang ke window hedi, dak hek jok abang. Ke lasi non abang ke color pipelang. Lasi non abang ke nanglitum aphan gari along nangponpo, kosonsi gari vek nangji ma nangthanpo. Lasi labangso channel along kevangcheng lang pulo tangte subscribe non, lapen labangso topics mesen pulo tangte labangso video aphan like pinon, lapen share non nanglitum jirpi jirpo atum aphan, to tangte video abang le pangcheng non pinon. Okay guys, non abang ke gari an le pali nang, lasi lahan le neli hem lo, asap dukpik neli hem ke. Seta nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Lapu nat ta room isi do. Hala ke pe do dede lapu nat ke nangpaklang lele. Anpar abang ke lapu nat ta room isi dolo ya. Anke lasi hong an le dam nang non abang ke. Anke la hong abang lo. Lake hong tour. Nanglitum aphan asap ko nangpaklang ponpo. Labang ke hong lo. Labang nanglitum mo vangji mite nanglitum aphan nangpangnipo ladak lo, hong lo. Anpar abang ke lata kimi lo, non si ke semar lo, lata lo. Lasi non abang ke hong le dam nang de. Gari an nangponpo, nanglitum aphan kosonsi gari se vek nangji ma nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Okay guys, non abang ke hong an abang lo. Lasi gari along an nangponpo. Anpar abang ke kosonsonsi gari vek nangji ma nangthanponpo de. Just wait guys. Anpar abang ke la non back camera pen nangtum nangpaklang ponpo de. Asap camera ta clean kledet ma de. Guys, non gari kedo abang ke hum hini do. Anpar abang ke lake scooty lo. La scooty abang ke jo on kang-ang jo. Off check po. Jo working condition. Labang neli an scooty lo. Nanglitum video along theklong tahai po. Jo. Condition ke mesen nang stamp number plate ave. Lasi non abang ke labang kosonsi vek nangji ma nangthanponpo. Magic kevek nangji nangthanponpo. Wow. Jo, ladak ke la ingpu lo te son lo kethek lang ya. La neli pu ave gari de. Anpar abang ke passenger agari, labang ke commercial. Lasi labang nangthanponpo kosonsi vek nangji ma. Alright guys, non abang interior an abang lo. Lasi labang ke accelerator isi do. Anpar abang ke lake steering wheel. Ladak ke tok pilo. Speed, speed guys, speed. Lasi non abang ke interior an abang lo, lasi kosonsi drive nangji ma neli aphi an pon chetpo gari abang. Ke nanglitum aphan kosonsi drive nangji ma nangthanponpo. Okay guys, labang ignition lo, labang ke lapu thon nangpo. Anpar abang ke one round. Anke second round an abang ke ladak speedometer along hadi, ladak speed meter along abang nangcheklangpo, like one round. One round pilo mati di. Anke speedometer along abang ke lang nangpo dak yo. Lake la light nangcheklanglo, labang ke battery lo, labang ke current lo, labang ke handbrake lo, labang ke pini honi ta chinine de yo. Anpar abang ke lake jangthu lo. Anpar abang ke dak engine check nangklanglo. Lake kesuri tang, konsi gari running tang ma ladak abang dolo. Labang ke pine lo. Hala gari engine konsi gorom ma gorom ri ma. Lasi guys, non abang ke aphi an pon chetpo, nanglitum aphan nangpaklang ponpo kosonsi drive nangji ma. Okay guys, non abang ke start alo de. Aphi an pon chetpo. Just wait. Okay, finally non abang ke back gear nang senam de. Oh, hoi, hoi. Oh, oh, oh. Okay, lana choklo guys. Handbrake. Okay, turn off. Lasi non abang ke neli sunpo. Pen achok ipo. Space abang di bivi ya. Okay, tangte lo. Okay guys, non abang ladak laso pedal abang nanglitum aphan nangthan ponpo. Laso pine abang ho. Laso step abang nanglitum aphan nangthan ponpo. First abang ke A, B, C. La A, B, C abang ke nangtum chini thaipo. Chinine lang pulo non neli labangso video along nangthan ponpo. A abang ke accelerate lo, labang accelerator pu hedi ilitum pupu. Lake labang ke lalo A lo, anpar abang ke lake B lo, brake. Brake lo lake. B abang brake lo, anpar abang ke C abang ke clutch lo. Lasi non abang ke nanglitum aphan next step abang nanglitum aphan nangthan ponpo, gear step abang nanglitum aphan nangthan ponpo. Okay guys, non abangke gear step lo. Gear step abangke lahenlo, nanglitum chini tahai po. Labangke one gear lo. One gear abangke clutch dong nangpo. Anpar abangke labang la neutral pon nangpo. Labang two number si do mati pamohet ke. Anke labangke clutch dongthip nangpo. Clutch dong nangpo. Anpar abangke brake abangke do nangpo lapu. Brake abangke lapu do nangpo. Brake abangke dong nangpo. Gear pipe ako first abangke. Lasi padampo pute hedi. Anpar abangke labang neutral lo mati di ho. Anpar abangke one number pon nangpo lapu. Hala clutch abangke hold nangpo mati di. Anpar abangke gari padampo pulo tangte clutch abangke lo nangpo, brake ta lo nangpo, daksi vang nangpo. La accelerate lo. Lalo. Lasi, anpar abangke two number abangke clutch hold nangpo, clutch abangke dong nangpo, anpar abangke two number dam nangpo. Lalo ya, two number dam-etlo pulo tangte, ke tin number dampo pulo tangte lake tin number lo mati di ho, three number abangke dak pen damlote, dak pen dampo. Anpar abangke lapu neutral vangpo, anpar abangke tin number. Anpar abangke four number abangke lake dak toklo mati di ho, lake sidha sidha lo, one number ta sidha dampo. One number pen vanglote la two number along vangpo. Anpar abangke two number pen neutral dampo, neutral pen tin number dampo mati di. Anke tin number pen abangke four number along dampo, lake sidha sidha lo kedam-i. Anpar abangke la five number kedampo ta lason lo. Five number dampo, anpar abangke back gear abangke by chance back kekuri nangji do pulo tangte, labangke R along vangpo. R abangke back lo pon vangpo. Pon vangpo, anpar abangke last time five number sitame pu dampo. Lake same lo guys. Lasi guys, kevek nangji abang lason lo. Labangke clutch abangke hold nangpo mati di, gear change po pute di. Gear abang change po pulo tangte la gear abangke la two number pi nangpo. Anpar abangke clutch abangke lo nangpo. Ako gear change thupo pulo tangte, clutch abangke la ako hold thu nangpo. Pine sak thu nangpo hedi. Sak thu nangpo, anpar abangke non two number si dolo mati di ho. Two number dolo pulo tangte ako neutral dampo, tin number damthupo. Tin number dam-etlo tangte, ke la speed abang chelang nangpo. Ko-an speed pensi nangli four number kechange ma. Anpar abangke la non three pen ko-an speed si nangli dambomlo ma. Anpar abangke pachat melang, speed pi melang pulo tangte nangli ako clutch abangke nang ako nangli sak thu nangpo. Anpar abangke nangli four number van nangpo. Four number van-etlo pulo tangte clutch abangke lo thu nangpo, accelerate pi nangpo. Lahenlo, gari kosonsi vek nangji ma la. Lasi guys, next video along abang nanglitum aphan kosonsi steering abang, la steering abang nanglitum aphan thandunpo kosonsi pakeng nangji ma. Lapen koson measurement si nanglitum dam nangji ma. Lasi non abangke gear abangke one, two, one pen two abangke serial dampo. Anpar abangke tin number sitame dam-etlo pulo tangte, anke four number dampo. Four number dam-etlo pulo tangte jongsi five number dam melang atovar pulo tangte atovar lang nangpo hedi. Anke five number vangpo, five pen back gear abangke same lo kedam-i. Five abangke athak dampo, anke back abangke aphi dampo. Lake same lo. Gari kevek hedi, gari koson ma. Oh, la athak abangke aphrang lok si dampo mati di. Anke aphi abangke aphi si dampo. Seta lang nangji de, two number pen four number abangke aphrang si dam. Labang nangning chibi tu. Only back kedam ke back gear, R along abang reverse. Anpar abang hala automatic atum abang D, anpar abangke R pusi do. Hala abangke joipik he. Lapen neutral sitame N tokpo halatum abangke. Lasi guys, nanglitum pi labangso video mesen pulo tangte nanglitum labangso video share iknon. Labangso gari kevek jongsi nanglitum ako buji chelang pulo tangte, neli labangso video along kapabuji pon thekthedet pulo tangte nanglitum comment section along pachininon. Lapen bujilo sitame comment section along nangpachininon. Lalo. Anpar abangke non isi ignition abang nanglitum nangthan pon thupo. Last step lo labangke. First pusi neli last along bikok le. Gari ka start nangji abangke. La nanglitum nangthan ponpo de. Okay guys, nanglitum la key abangke la first lo mati di, gari start nangji abangke key abangke lapu dak thon nangpo ho, ladak ignition along, ladak ignition pu ketok do ho. Ignition along nanglitum abangke first abangke clutch hold nangpo. Clutch hold lo pulo tangte la clutch sak nangpo hedi ho. Clutch sak nangpo, press nangpo. Anpar abangke labang neutral bikok nangpo ho. Neutral bikok nangpo. Anpar abangke ba gear hala clutch abang lo des tame chok hedi. Clutch abang lo pulo di neutral lo mati di. Lasi anke labangke brake abang sakver nangpo. Anpar abangke la brake abang sak nangpo. Ba adim cheklam adim pulo tangte brake saksedet tame chok hedi. Lasi anke labang ignition abangke one step. One step abangke thangnang cheklang pilo labangke. Hala charger ladak isi labang current dopo he, charger pine charge mele he. By chance kenangsot do pute one round. One round la pilo mati, one round abang nangcheklang-klelo. Anke two round abang ke, two round abang asi dolo mati di yo. Yo. Ladak sitame nangcheklang-le, 2 number along abang ke la current kadokave sitame nangcheklang laplo yo. Dak speedometer along sitame, anpar abang ke dak sitame dolo yo. La charger sitame nangcheklangpo, la on lote. Lalo. Anke kai-start nangji abang ke neutral lo mati di. Neutral abang ke gear saksi det sitame choklo ladak yo. La brake abang ke biverlo. By chance arleng along dokok thai mati di. Anke lasi labang ke hold nangpo. Ladak, ladak abang itip te var nangpo ho. Jo. Jo. Lalo. Che-start lo mati di. Anke dak ke avelo, thangta avelo light. Jongsi light on lo pulo tangte, ladak on lo pute ho. Light, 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 where is light? Jo. La ke light lo mati di. La on lo pute dak nangcheklangpo yo. Jongsi hala pamep choklote close lote avelo. Jo. Jo. Lalo. Lasi guys, laso video information mesen pulo tangte nangtum labangso a-video aphan share vek non, lapen labangso video like pi vek non. Lasi pini abang ke la-an avelo, ako next step abang ke steering, anpar abang ke light, wiper, anpar abang ke measurement, lason, son steering, light, measurement. Lalo nangthan ponji. Anpar abang ke kopi ahut si kopi light use nangji ma nangtum nangthan ponpo. Lasi pini video abang ke lapu-an avelo. Lasi kadokave sitame dome thakme. Lasi labangso channel along kevang chenglang pulo tangte subscribe ik non. Lapuson a-video kelong pon verji aphan. Lasi pini abang ke lapu-an avelo. Tennyson Daily aphan subscribe ik vek non.